Hola mi gente de YouTube, seguimos con las informaciones en tu canal Novedades de un País. Gracias por preferir nuestro canal de YouTube, aquí te traemos información actual y del momento de Venezuela y el mundo. Suscríbete a nuestro canal de YouTube, dale a la campanita para mantenerte informado. Vamos con las noticias más activas. La extraña tos de Delcy Rodríguez cuando dio el balance de casos de coronavirus en el país. Delcy Rodríguez, vicepresidenta del régimen, apareció este martes en cadena de radio y televisión con una extraña tos que atribuyó a una alergia. No olvides suscribirte a nuestro canal y darle a la campanita para mantenerte informado. En medio de una actualización del reporte del coronavirus COVID-19 en el país, la vocera oficialista tosió varias veces y, aunque intentó ocultarlo, no pudo. Perdón, pero tengo una alergia muy fuerte, dijo Rodríguez. La vicepresidenta del régimen continuó su discurso luego de una pausa y reportó un nuevo caso de coronavirus en el país. Regálame un like. Se trata de una mujer, de 32 años de edad, que vive en Santa Fe, municipio Baruta, del estado Miranda. Rodríguez indicó que la paciente está asintomática y que se contagió mediante su hermano, quien también dio positivo en el virus. Hasta la fecha, el régimen indicó que hay 166 casos de COVID-19, de estos, 65 están recuperados. Comparte la información en tus redes sociales. No olvides suscribirte a nuestro canal de YouTube y darle a la campanita para mantenerte informado. Déjanos tu opinión en los comentarios. Hasta luego.